Obecnej wersji gra nie przechowuje informacji o wcześniej podanych już literach. W rezultacie zliczamy wszystkie podawane litery jako kolejne próby. Zmodyfikujemy program tak, aby przechowywał podane odpowiedzi. Wykonamy to na cztery sposoby, używając kolejno typów string, set, list oraz dict. Dodamy instrukcję warunkową if, aby obsłużyć przypadek podania danej litery po raz pierwszy. Zwiększymy wtedy licznik prób oraz zapamiętamy podaną literę. Jeśli jednak podamy ponownie użytą już wcześniej literę, program wypisze stosowny komunikat. Na początek dodajmy zmienną just characters. Będziemy zapisywać w niej podane litery. Następnie dodajmy instrukcję warunkową if. W warunku tym zastosujemy operator NOT IN, gdyż kod objęty tą instrukcją jest dla nas kluczowy. Komunikat o powtórzonych próbach usuniemy po uporaniu się z licznikiem prób. Jeśli do zmiennej typu string będziemy dodawać litery w bloku kodu instrukcji if, to w łańcuchu znaków nie będzie powtórzeń. Jeśli jednak umieścilibyśmy ten kod poza instrukcją if, będziemy mieć zachowane również powtórzone litery. Powtórzenia mogłyby nam służyć do zliczenia ich prób. Zachowanie duplikatów liter. Mogłoby nam służyć do zliczenia ich osobno dla każdego ze znaków. Do zmiennej typu Set dodajemy elementy metodą ADD. Elementy w zbiorze typu Set są unikalne. Zatem, przy użyciu tego typu, nie będziemy w stanie zliczać konkretnej ilości powtórzeń dla poszczególnych liter. Do listy elementy dodajemy metodą append. Tutaj tak jak w przypadku typu string, możemy obrać strategię zachowywania podanych znaków z uwzględnieniem bądź nie ich ponownych wystąpień. Słownik jest odwzorowaniem kluczy na wartości. Wartości zatem zapisujemy w nim pod właściwym kluczem. Klucze słownika są unikalne. Słownik możemy jednak wykorzystać do zliczenia poszczególnych powtórzeń. Metoda SetDefault ustawi nam pod wskazanym kluczem wartość 0, o ile ten klucz nie występuje jeszcze w słowniku. Jeśli należy on do słownika, to wartość nie zostanie zmieniona. Ustawiamy zatem dla klucza tej litery domyślną wartość 0, a następnie zwiększamy ją o 1. Uzyskujemy w ten sposób użyteczny licznik. Te wersje zostawimy jako finalną, a zliczone powtórzenia wykorzystamy później do obliczenia różnych statystyk gry. Wartościami naszego słownika są liczby powtórzeń poszczególnych liter. Możemy zatem wydobyć ze słownika wszystkie wartości. Ich suma jest tak naprawdę liczbą wszystkich prób. Możemy więc uprościć nasz kod, pozbywając się zarówno zmiennej licznika, jak i instrukcji warunkowej if.